Zamanımız ruh kuvvetini kaybeden bir medeniyetin son devridir. Biz o medeniyetin bir asırdır peşine takıldık. Onunla beraber girdaptan girdaba yuvarlanıyoruz. İslam ruhunu kaybedip de maddi hareketlere inhisar edince artık bize ruh kaynağı olamamaya başladı. Batının yuvarlandığı çukura onunla birlikte yuvarlanmakta beis görmedik. Şimdi büyük sanayicilik ve kapitalizmin ruhu ayaklar altına alan zulmü yüzünden maddenin hakimiyeti en muhteşem saltanatını kurdu. Ona tepki olarak doğan komünizm ise ruhi temeli doktrin olarak inkar etti. İki tarafta da maddenin yumruklarını yaşatan ve maddenin davasını hayatın hakimi yapan ruh düşmanlığının arasındayız. İslam'ın davası en büyük cihadını bu iki zümre ile de yapmak zorundadır. Dıştan iki amansız ve vicdansız düşmanla karşı karşıya bulunuyoruz. İçimize gelince İslam'ı içten çekerten, önce onu menfaat emellerine alet yaparak her gün minder üstünde satanlardır. Sonra da çeşitli isimlerle İslam cemaatini bölenler geliyor. Bir noktayı çekinmeden itiraf edeceğim. Nurcu, Süleymancı, Kur'an kursçu gibi zümreleşerek kendilerinden olmayanlara karşı cephe alanlar ve dini çalışma yerlerini kendi inhisarları altına almak için hizipleşerek siyaset kullananlar yok mu? İşte onların hareketi dine karşı, din karşısında bir nifak hareketi oluyor. Bir zümreye bağlanmakta herkes sürdür. Böylelerinin inancına tecavüz etmiyorum. Bu haklarıdır. Ancak bağlandığı zümre içinde imanın dairesini sınırlandırıp başka zümrelere karşı ezici kuvvet kullananlar münafıklardır. Bunlara karşı onlar gibi sinsice ve siyasete dayanarak değil, fikir yolu ile serbestçe mücadele etmek lazım geliyor. Dava açıktır. İslam bir bütündür, bölünmez. Mücadele metodunuz İslam'ın bunca yüzyıllarında olduğu gibi fikir yoluyla irşat ve uyarma olacaktır. Siyaset olmayacaktır. Siyaset kalp ve samimiyet sahası olan dinde sadece yıkıcı olur. Siyasetle din kurtaracaklarını vaat eden sahtekarların içlerine gömülü ihtiras putunu görmekte gecikmeyeceksiniz. Düşmana karşı şiddet ve kılıç kuvvetini kullanmak zararlıdır. Düşmanla aynı silahı kullanmak, onun iradesine sığınmak değildir de nedir? Peygamber Efendimiz harbi fertlere karşı yapmadı. Fertleri engelleyen kuvvetlere karşı yaptı ve bu kuvvetleri kırdıktan sonra hem içe hem dışa karşı rahmi şefkatle, affı rahmetle davrandı. Taif'te kendisine hakaret edenlere karşı bedduayı bile caiz görmeyen İslam peygamberinin Mekke'nin fethinden sonraki tutumunu bir düşününüz. Kılıcın ve şiddetin kullanılması zorunlu olan yerde bile onun hem başında hem sonunda kalbin kapıları açılmalıdır.